Hambai o jorao chini press phainairokno, o jorao puilano ang introduction ma muchungo. Chwng wngkha Khumulwng Division, All Tripura Indigenous Student Association, ATISA, tei tini o jorao ang sak Vice President Baithang Debbarma, tei obo hai kheno tei khoroksa chini Vice President tongo, chini takhuk Surojit Debbarma, obo hai kheno chini Secretary tongo Khumulwng Division ni ATISA, obo hai kheno chini organizing tongo yango, obo hai kheno chini ATISA Khumulwng Division member tongo. Tini o jorao kaisa chini big issue chwng bwskango nukha, je social media o tei Facebook tei YouTube rogo chwng nukha, kaisa big issue abo hwnkhe tamo hwnkhe kaisa CBSE book ni bisingtwi chwng kaisa wrong chwng kaisa nukmani, abo tamo hwnkhe kaisa ang puila boi ni wngkha sanai, abo kaisa CBSE board ni boi, abo class 3 ni boi, subject hwnkhe social study, writer hwnkhe Renu Goel, omo hai khe kaisa nukha, aro chwng tamo nukha kaisa big mistake, aro nukha je Bengali tei Chakma o language Tripura hao abo mane study o hindi tei communication hindi abo joto choli tong hinwi omo hai khe wrong, wrong omo hai khe publish khaimani chwng nukha. Tei oboni bisingtwi chwng tamo sana naimani hwnkhe o jorao chwng obono totally chwng condemn khaio tei chwng obono chajakya. Tamoni hwnkhe obo kaisa wrong mistake teaching o thang tongo. Tamoni hwnkhe chwng tei kaisa saimano obono je Tripura hao hwnkhe kaisa majority borokni hisabe naikhe hwnkhe Bengali rok tongo, obo khe Bengali word, mane Bengali tamni subject cholio. Obo hai kheno Kokborok, obo kaisa tei kaisa second language khobjago. Aboni bagwino tini o jora sana naimani komo se, oro kaisa extra alka Chakma hinwi kwtal khe omo hai khe borokno misteaching rwui wrong direction o phunuk tongmani obono totally chwng chajakya, condemn khaio. Aboni bagwi chini koimung tongnai, tei education department o koimung tongnai, tei CBSE ni je publisher no chini koimung tongnai, totally obono recorrect khaina bagwi tei reprint khai kaham khe borokno direction thik khe study o khiklai rwnani bagwi o jora koio. Obo hai khe tei kaisa o jora tei kaisa sana muchungo, chwng saimano bwskangni salo chwng chini Kokborok subject chwng university rogo tabuk je choli tongbaimani, abo totally tei popular wngna bagwi tabuk omo eighth schedule o dajakna bagwi bo chaitogwi tongo. Aboni bagwi ang tini oro bishes khe sana muchungmani khe o CBSE boi je publish wngmani je SST, social study ni je class 3 ni boi o je Chakma bai Bengali abo wngkha common language ni je rwmani, abono totally abo wngkha wrong. Kokborok bai Bengali language se abo totally chini Tripura hao, Tripura hayungo choli tongo. Obo hai khe, aboni bagwino obo hai ang o kok sana muchungo, jotono obono kisa jotono chaitok di, je mansa joto chini Tripura hani joto lukurokno obono twi uansuk lai di, tei tam khaiman obono twi jotono chwng chaitok lainani bagwi bwskang abuk laianw. Hambai.